J'ai loupé comme une andouille là. Merde, bordel. Ouh. Ouh. Oh. Oh là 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 là, t'es beau toi. Magnifique. Oh que tu es beau. Oh que tu es beau mon pépère. Viens là. Allez, viens là. Allez. Oh là là, mais il est fat. Oh, j'ai jamais fait aussi gros que ça moi. Oh là là. Oh le monstre. Oh le master de ouf. Oh la vache. Oh culé. Oh là là, j'en tremble moi. Oh. Oh là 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 là, putain ce poisson. Ouh la bête. Oh la vache. Est-ce que j'ai de quoi te mesurer toi? Parce que alors là, c'est beau, c'est beau, c'est beau, c'est beau. Non, j'ai pas de quoi. Alors on regardera à la maison. Alors, la longueur de la canne. Si on fait par rapport à la longueur de la canne. Oh enculé. Oh bah bien 5 cm après ça. Même plus que ça. Oh la vache. Le papa quoi. Le papa. Putain, on va mettre... Oh là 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 là. Oh ce poisson de fou. Oh là là, j'ai chopé le plus gros. Ouais. Oh là là, mais il est gras. Il est gras, il est gras. Allez, tu repars ?